Takhukni mung tamo wngkha? Sananto Tripura. O, twnwi nok tamo karone obo khe lama bachalaimani? Lama go chini dirgo tak 25 bosor CPM chai thangkha, aro hinkhe tak bortomano BJP 3 bosor, 3.5 bosor kai thangkha. Tabuk kunu chini lam naijakya, BJP tabuk MDC sajak Sanjay Das, agi tongo BJP ni ingo MLA Diba Chandra Rangkhol, kunu phai bo naiphaiya tabuk, taksa bo kunu lam ni chini ingo naimaya tabuk, chwng aswk 100 bosor totwi chwngni lama no khai hamwi tongo, tabuk kunu chini lamni bai poristiti lajakya, chwng oboni bagwi chwng tabuk lamni bagwi chwng naio. Bo block ni bisingo? Mono RD block. Taksuk jora je katal MLA chajakmani bisingo, o katal MDC chajakmani bisingo phairok de. MDC bo naiphaiya, agini ingo Diba Chandra Rangkhol MLA bo naiphaiya. Sontak bo, haboi bo naiphaiya tabuk.